umama uyaphila umoya, usisi uyaphila umoya. Into abantu basibelapha sibeke kwindawo yokubhikida, sibeke kwindawo yokuzinqaba, sibeke kwindawo yokumlandela uYesu. Noma zikhona izinto ezinamabhele ezifuna ukuhlasela zonakalisa impilo yobungcwele, kodwa siyeke siyaya sithi Thixo sithembe wena. Noma kuvela umoya osenza ingonyama ngokuthi uYesu uSathane uyaqhuma njengengonyama ufuna ubona ongamqwengayo, kodwa siyeke siyaya ngokuthi unjengengonyama akayongonyama, ingonyama nguYesu. Asiyeke siyaya. Athi uLuka chapter 10 ndimbonile uSathane esihle ezulwini njengomlilo, ndakhunga ngathi akangomlilo kodwa ufana nomlilo. Asiyeke ngoba sibona umlilo siyaya njengoba wenzayo uShadrach noMeshach noAbednego ewubona umlilo wathi lo yifeki, kodwa yena nomlilo wenyani, umlilo kakhulu.